Bonjour à tous. Բարև բոլորից, Bonjour chers frères et sœurs. բարև քույրեր եւ եղբայրներ։ Je suis content d'être ici parmi vous ce matin Ուրախ եմ ձեր մեջ գտնվելու այս արդու et je prie vraiment pour que Dieu puisse tous vous bénir եւ գաղութեմ, որ Տերը ցեզի արադաբես օրտնե։ et que Dieu puisse vraiment nous transmettre sa parole ce matin. Եվ իրեն խոսքը մեր մեջ դեղ առնե այս հարավատ։ Est-ce que vous savez ce qu'est le Sanhédrin? Աչո գիտեք Սինեդրիոնը ինչ է։ Սինեդրիոնը։ Exact. En arménien, Oui. en arménien, certains ne savent pas. On va leur dire. Donc en fait, dans la tradition juive, le Sanhédrin c'était un tribunal religieux. Ուրեմն Սինեդրիոնը հրյադերու ժամանակը Թադաստանի դերմն էր։ Et dans ce tribunal se réunissait tout un groupe d'anciens Եվ այնտեղ արաստորտները գժողվեին հոգևոր գրոնքի արաս նո սինագոգ չէ Սինեդրիոն արաստորտները գժողվեին տադելու et c'était pour la plupart des personnes qui étaient respectées pour leur valeur morale et leur sagesse. եւ այս մարդիկները շատ հարկանք ունեին ժողովրդի գողմեն շատ մեծ մարդիկ էին իմաստ ունեին իմաստություն ունեին Et parmi ces personnes-là, il y avait notamment des docteurs, des maîtres de la loi. եւ գրոնքի շատ մեծ հոգևոր մարդիկ հոն դեղ ունեին Et il y avait le président de ce collège de personnes-là qui était le grand prêtre. Եվ մեծ արասնորտը մեծ կահաննա էր, որ մեծ մարդ էր այս Սինեդրոնին։ C'était la figure ultime du chef religieux parmi le peuple d'Israël. Եվ այս մարդը ամենամեծ արասնորտն էր քրիական ժողովին։ Et donc tout ce collège d'anciens et de chefs religieux se réunissait pour pouvoir débattre de sujets religieux. Ուրեմն այս մարդիկները, այս արասնորտները գժողվեին, որովհետեւ գրոնքի նյութերը գխոսեին, գտադեին այնտեղ։ Ces personnes-là avaient une grande connaissance des traditions orales, des écrits. Եվ այս մարդը սովորությունները գրոնքի սովորությունը շատ լավ գիտեին։ Et elles mettaient à profit toutes leurs connaissances pour pouvoir débattre et juger les affaires religieuses. Երբ նույն մգար գրոնքի շուրջ նույն մգար ասպատի գտադեին գխոսեին ինչ կսե հինդագարանը Et parmi toutes les affaires religieuses sur lesquelles ils débattaient, il y en avait une qui avait une certaine importance pour eux. Եվ մեկ կարևոր նույն գխոսեին այնադեն C'était celle de la venue du Messie. Մեսիան երբ պիտի գա շատ կարևոր նույն մներ Les anciens étudiaient soigneusement les Écritures. Եվ շատ ուշացիր ցևով արասնորտները գարտային գտնալու համար երբ պիտի գա Մեսիան Ils prêtaient attention à toutes les prophéties qu'il y avait. Եվ գնային մարգարությունները ինչ կսեն անոր մասին Et à partir de ces prophéties, ils savaient que la venue du Messie était proche. Եվ գիտեին որ Մեսիային կալուստը մոդ է Et leur but à eux, c'était de déterminer quand et comment le Messie allait venir. Եվ գուզեի գիտնալ ինչպես եւ երբ պիտի գար Մեսիան Le problème, c'est que si on connaît la Bible, on sait qu'ils ont loupé le coche. Բայց եթե լավ գարտակ բացմությունը գիտենք որ չգիտան Մեսիային երբ եկավ Lorsque Jésus est arrivé, ils n'ont pas su le reconnaître. Երբ Հիսուսը եկավ աշխարհի մեջ չեն ընդունեցին իրեն իբր Մեսիա Ou peut-être qu'ils n'ont pas voulu le reconnaître, ils ont fait exprès de fermer les yeux. Կարելի է գիտնալով չընդունեցին իրեն իբր Մեսիան Très certainement parce que Jésus ne correspondait pas à leurs attentes. Մեսիա դեսակ Մեսիա գսպասեին, բայց Հիսուս չէր ինչ որ գսպասեին Et en fait, c'est à ce moment-là où les membres du Sanhédrin étaient éloignés de la vérité. Եվ ասմարտիկները, արաստորները դժմարտության շատ հերու էին Et en fait, c'est dans ces moments-là, dans la Bible, où on voit que lorsqu'ils sont éloignés de la vérité, le Sanhédrin devient un lieu d'injustice.
Եվ գտեսնենք, որ Սինեդրեումը գնա դառնալ անարդարության դերմը։ et un lieu de persécution. Նույնիսկ հալածանքի դերմը գնա դառնալ այս դերը։ Et aujourd'hui, je voudrais vous parler d'un cas spécifique. Եվ գուզեմ ցեզի օրինագի մասին խոսել այս արդու C'est celui d'Étienne. Ստեփանոսի մասին։ Pour ceux qui le savent, Étienne faisait partie des diacres qui avaient été nommés par les apôtres Ստեփանոսը առաջին եկեղեցի մեջ առաջնորդն էր, pour pouvoir contribuer à l'œuvre de l'évangélisation. որբեսի եկեղեցի գարենա վգայել։ Étienne faisait beaucoup de miracles et il évangélisait dans la rue avec une grande assurance. Ստեփանոսի վգայությունը շատ զորավոր էր եւ շատ հրաշքներ դերը գադարեր իրեն միջոցով։ Et le problème, c'est que ça a dérangé beaucoup. Եվ շատ մարդիկ խանգարվեցան երբ լսեցին Ստեփանոսը։ Je vais vous lire Acte 6, versets 8 à 10. Պետք է գարտան կորձ արակելոցի մեջ 6 կորձ արակելոց 6 8-ն մինչև 10-ը։ Acte 6, versets 8 à 10. Étienne, plein de foi et de puissance, accomplissait des prodiges et de grands signes miraculeux parmi le peuple. Quelques membres de la synagogue, appelée synagogue des affranchis, des Cyrénéens, des Alexandrins et des Juifs de Cilicie et d'Asie, se mirent à discuter avec lui. Mais ils ne pouvaient pas résister à la sagesse et à l'esprit qui inspirait ses paroles. Et si on va plus loin à partir du verset 11, alors ils soudoyèrent des hommes qui dirent « Nous l'avons entendu proférer des paroles blasphématoires envers Moïse et envers Dieu. » Ils ameutèrent le peuple, les anciens, les spécialistes de la loi, puis ils se jetèrent sur lui, l'arrêtèrent et l'emmenèrent au Sanhédrin. Et à partir de là, dans le chapitre 7 du livre des Actes, Étienne va faire un plaidoyer. Եվ դիտի տեսնանք, որ 7-րդ համարեն սկսյալ, քուլոխեն սկսյալ, Ստեփանոսը բիդի սկսի խոսիլ ժողովրդին։ Et en fait, son témoignage à lui, ça va être de retracer l'histoire du peuple hébreu. Եվ Ստեփանոսը բիդի սկսի բատմել հրեական ժողովրդին բատմությունը։ Il va surtout reprendre l'histoire de figures importantes du judaïsme. Եվ հրեական մարդիկներու շատ մեծ օրինակներ բիդի բերե մեջտեղ։ Notamment, il va reprendre l'histoire d'Abraham, de Joseph, de Moïse et de David. Օրինակի համար Աբրահամի մասին բիդի խոսի, Հովսեփին, Մովսեսին եւ Դավիդին։ Et c'était des figures qui étaient vraiment respectées dans les Écritures. Եվ Սուրբ Քրիստի մեջ մարդիկ են, որ շատ հարկիլված հարկանքի մարդիկ էին։ Et c'est vrai qu'on peut se poser la question, mais pourquoi Étienne reprend toutes ces histoires-là? Եվ գնացել հարցնել ինչու Ստեփանոս ասբատմունքները գբատմե հիմա։ On a l'impression qu'il fait une prédication devant le Sanhédrin. Գարձես որ բատկամ գբերե Սանիդրեոնին արչև։ Et c'est vrai, on peut se poser la question, mais pourquoi est-ce qu'il fait l'effort de faire une leçon sur les Écritures devant des maîtres de la loi qui, eux, connaissaient justement par cœur ces Écritures-là? Եվ գնանք հարցալ ինչու Ստեփանոսը ասմեց առաջնորդներու արչև գգարձենք որ 10 կուդա բատմության մասին ինչու։ Mais je pense que c'était pas vraiment pour leur faire la leçon, mais c'était plutôt pour attirer leur attention. Բայց գարձեն որ Ստեփանոսը գուզե ըսկուսացնել առաջնորդները։ Il leur montrait que non seulement ils connaissaient les Écritures aussi bien que eux, Եվ ցույց գուզե դալ որ ինքնալ գիտե բատմությունը սուրբ քիրքը։ mais aussi il leur montrait que lui aussi accordait autant d'importance aux Écritures que eux. Եվ գուզե ցույց տալ որ ինքնալ գարկե ինչ մեծ մարդիկները եւ սուրբ քիրքը։ Les gens l'accusaient de blasphémer, vraiment ils l'accusaient d'hérésie. Շատ մարդիկ իրեն գսեին որ դուն Աստուծո դեմ գխոսիս, Աստուծո մասին քեշ բաներ գսես։ Et Étienne en fait se défendait en leur montrant que lui aussi il connaissait bien les Écritures et que vraiment il avait un profond respect pour toutes les figures qui étaient présentes dedans. Բայց Ստեփանոսը ցույց կտա որ ինքնալ խորունկ արքանք ունի իշվորը լաս մեծ մարդիկներու անտեպ եւ իր գրոնքի անտեպ։
Mais en fait, il va se servir des Écritures contre les docteurs de la loi, contre le grand prêtre. Բայց բիդի կորձածի բատմությունը մեծ քահանայի թեմ բիդի բաներ բիդի ուսե։ Et en fait, pour ça, il va reprendre l'histoire de différents personnages des Écritures qui ont des caractéristiques assez particulières. Եվ ըսինք որ մեծ մարտիկներու օրինակը բիդի առնե իր խոսքի մեջ։ On commence par Joseph, qui lui avait des rêves, qui avait même rêvé que ses frères se prosternaient devant lui. Գտանք սկսել հովսեփով որ գերազներ գներ որ իր եղբայրները ձուն գծրեն իրեն արչև։ Sauf que ses frères ne l'ont pas reconnu en tant que tel et ont décidé de le persécuter. Բայց իր եղբայրները չընդունեցին այս երազը եւ սկսին հալածել իրեն։ Le personnage de Moïse, qui, malgré le fait qu'il était élevé par les Égyptiens, avait une véritable sensibilité quant à la cause de son peuple. Գնանք Մովսեսի օրինակը առնել, որ ինքը իր սիրտի մեջ իր ժողովրդին դեսագը շատ կարևոր էր իրեն համար։ Sauf qu'au début, le peuple juif ne l'a pas reconnu comme l'un des leurs. Բայց հրեական ժողովուրդը չընդունեց իրեն։ Si vous vous souvenez bien, le passage dans la Bible où Moïse essaye de séparer une dispute entre deux esclaves. Այդ բացմությունը կա, որ Մովսեսը երկու քերիներ գուզե զադել, որ գրիվ գնեն։ Et justement, l'un des esclaves va dire à Moïse, qui t'a établi comme juge parmi nous? Եվ քերի մեկը պիտի ասե, «Տուն ով ես որ մեզի պետք է տադես»։ Donc encore l'histoire d'un personnage qui est amené à diriger le peuple, mais qui va être rejeté par ce dernier. Ուրեմն Մովսեսը գանչված է ժողովուրդը առաջնորդել, բայց ինքը մերժված է։ Et même David, qui au début, même David qui était appelé à être le nouveau roi, à être l'élu de Dieu. Եվ նույնիսկ Դավիթը որ գանչված էր թագավորել, c'était le dernier de sa famille. իր ընտանիքին վերջին անդամն էր, il n'avait aucune reconnaissance de par ses frères, ni même par son père. իր եղբայրները իր հայրը իրեն բզդիկ գտեսնեին։ Et même Samuel, qui était un prophète qui était vraiment en connexion avec Dieu, n'a pas su le reconnaître au début. Նույնիսկ Սամվելը որպես մարգարեն էր, ինքը չընդունեց առաջին անգամ որ դեսավ իրեն։ Et en fait, tous ces personnages-là, Étienne les associe à la figure de Jésus. Եվ Ստեփանոսը այս բոլոր մեծ մարտիկները գգաբե Հիսուսի գգաբե։ Tout comme ces personnages, Jésus était le Messie, celui qui était annoncé par les prophètes, celui qui devait venir. Այո Հիսուսը գիտենք որ մեսիան են որ մարգարեություններու մեջ գրված էր որ պետք է կար։ Sauf que le peuple ne l'a pas reconnu. Բայց ժողովուրդը չընդունեցին իրեն։ Ceux qui étaient le plus à même de le reconnaître, ceux qui connaissaient la parole, qui l'étudiaient, n'ont pas voulu le reconnaître. Եվ դա օրինակ է որ հրյաները պետք է ճանչնային իրեն, որ վասնզի գսպասեին իրեն։ Et Étienne, lui aussi, va s'identifier à tous les prophètes qui ont été persécutés pour avoir annoncé la vérité. Եվ Ստեփանոսը պիտի ասե նայեցեք ես ալ մարգարեություններու բես պետք է հալածվիմ ծեր գողմեն։ Et en fait, quand on regarde dans la Bible, cette persécution d'Étienne, c'est pas le seul à l'avoir vécu. Բայց անշուշ միան Ստեփանոսը չէ որ հալածվեցավ։ On a déjà Jésus qui a comparu devant le Sanhédrin. Հարգավ Հիսուսը որ Սինեդրոնին արչև դարածվեցավ։ Pierre, avec d'autres disciples qui ont aussi comparu devant le Sanhédrin. Բեդրոսը եւ ուրիշ աշակերտներով որ Սանեդրոնին արչև եկան։ Et même Paul, qui lui aussi a comparu devant le Sanhédrin. Եվ նույնիսկ Բեդրոսը որ Սինեդրոնին արչև եկավ։ Et en fait, ce qui est intéressant, c'est que Jésus les avait déjà prévenus que ce genre de choses allait leur arriver. Բայց կարևոր է ասել որ Հիսուս արդեն ասած էր իրեն որ ասանք դեսակ բաներ ցեզի պիտի ըլլա պիտի գադարվի։ Non seulement il savait déjà que ses propres disciples allaient être persécutés, գիտեր որ իրեն աշակերտները պետք է հալածվեին, mais en plus, ce qui est assez intéressant, c'est qu'il savait déjà exactement la manière dont ils allaient être persécutés. Եվ Հիսուս գիտեր ինչպես աշակերտները պետք է հալածվեին, որ դեսակով
Et il les avait déjà prévenus à l'avance que ça allait arriver. Evident îսած էր որ պետք է ըլլա, պետք է գադարվի։ Et pour ça, je vous propose de faire un tour dans l'évangile selon Marc, le chapitre 13. Ուրեմն անիկադեստելու համար պետք է գարտանք Մարգոս 13 Քուլուխու Մարգոս 13 Et en fait, tout commence à partir des versets 1 et 2. 1 եւ 2 Marc 13, versets 1 et 2. Մարգոս 13 1 եւ 2 Lorsque Jésus sortit du temple, un de ses disciples lui dit « Maître, regarde, quelle belle pierre et quelle belle construction !» Jésus lui répondit « Vois-tu ces grandes constructions ? Il ne restera pas pierre sur pierre, tout sera détruit. » Et en fait, il y a plusieurs choses à prendre en compte. La première, c'est qu'il s'agit d'une véritable prophétie de la part de Jésus. Առաջին բանը է կարևոր հոս գտեսենք մարգարեություն Հիսուսի կողմեն։ Car effectivement, plusieurs décennies plus tard, le temple va bel et bien être détruit. Ասած գիտենք որ մի քանի դարի հետո դաջարը պիտի քանդվի։ Et d'autre part, lorsque Jésus parle de la destruction du temple, il fait aussi allusion à sa propre mort. Երբ Հիսուս գսե որ դաջարը պետք է քանդվի, իր մարմինի մասին գխոսի նույնիսկ։ Souvenez-vous, Jésus disait qu'il reconstruira le temple en 3 jours. Եվ գիշենք որ Հիսուս ասավ 3 օրվա մեջ ես պիտի շինեմ դաջարը։ Et en fait, Jésus, oui, fait allusion non seulement à sa mort et à sa résurrection. Եվ ոս գտեսենք որ Հիսուս իր մահին մասին գխոսի։ Et en fait, le problème dans tout ça, c'est que ce passage-là, enfin cette parole de Jésus va non seulement être très mal interprétée, mais c'est ça qui va un peu déclencher toutes les persécutions à venir. Եվ գիտենք որ հрьяաները այս խոսքը չընդունեցին եւ արին որբեսի Հիսուսի տադեն չասկսան իմաստը այս խոսքին որ դաջարը պետք է քանդվի։ Parce que en fait, à partir de cette parole que Jésus va prononcer, les Juifs vont s'en servir contre ses disciples. Եվ այս խոսքերը հрьяաները պիտի առնեն եւ Հիսուսի դեմ պիտի խոսին եւ իր աշակերտներու դեմ պիտի խոսին այս խոսքերով։ Par exemple, dans Marc chapitre 14 verset 58, il y a un des accusateurs de Jésus qui va dire: Nous l'avons entendu dire, je détruirai le temple fait par la main de l'homme et en 3 jours, j'en construirai un autre qui ne sera pas fait de la main de l'homme. Մարգոս 14:98 համարել գսե Հիսուս գսե որ ազդաջարը պիտի քանդվի 3 օր վերջ ես պիտի նորեն պիտի շինեմ։ Mais ça va pas s'arrêter là, ça va pas s'arrêter que à Jésus. Բայց միան Հիսուսի դեմ պիտի չխոսին։ Par exemple, Étienne va subir le même genre d'accusation. Բայց նույնիսկ Ստեփանոսի դեմ այս խոսքերը պիտի առնեն։ Dans Acte 6 versets 13 et 14, un de ses accusateurs va lui dire: Alors, ils présentèrent de faux témoins qui dirent: Cet homme ne cesse de proférer des paroles blasphématoires contre le lieu saint et contre la loi. Nous l'avons entendu dire que Jésus, ce Nazaréen, détruira ce lieu et changera les coutumes que Moïse nous a transmises. Eh bien, Ստեփանոսը տադեցին նույն խոսքերը ասին կորձարակելոց acte combien tu m'as dit pardon? Alors, Acte 6 versets 13 et 14. J'ai vu la référence tout à l'heure. Կորձարակելոց 6 13 եւ 14 համարները։ Et c'est pas fini parce que Paul aussi va également subir ce même genre d'accusation. Եվ նույնիսկ Բողոսին դեմ բաներ մը պիտի ասեն անոր շուրջ։ Et cette fois, ça va être dans Actes chapitre 21 verset 28. Եվ գտնան գարտալ կորձարակելոց 11-18 համարը։ Et là, l'accusation va lui dire, alors il criait: Israélites, au secours! Voici l'homme qui donne partout et à tout le monde un enseignement dirigé contre le peuple, contre la loi et contre cet endroit. Alors quand il dit cet endroit, il parle du temple. Il a même introduit des non-juifs dans le temple et profané ce saint lieu. Et en fait, on peut voir que les Juifs
étaient très très attachés au temple. Եվ գտեսնենք, որ հрьяաները շատ կարևորություն կուտային դաջարին։ Et en soi, c'est une bonne chose parce que c'est au temple qu'ils vont pour prier et pour adorer Dieu. Եվ ասիկա քեջ բամուչը բասանցի դաջարի մեջ կբաշտեին դիրոջը։ Et c'est au temple qu'ils vont vraiment rechercher la présence de Dieu. Եվ դաջարի մեջ Աստուծո ներկայությունը հայտնի էր։ Et en fait, il a suffi d'une parole que Jésus a annoncée vis-à-vis du sort du temple pour que ça mette vraiment le feu aux poudres. Եվ մեկ խոսք Հիսուսի գորմեն, որ դաջարը պետք է կանտվի, ամեն ինչ իրարու անցավ։ Mais en fait, là, ce qui est important, enfin, ce qui est intéressant, c'est surtout la signification, la symbolique du temple vis-à-vis du regard des Juifs. Այս ինչ է կարևորությունը դաջարը հрьяաներուն համար։ Parce que à leurs yeux, le temple est devenu plus important que Dieu lui-même. Իրեն համար դաջարը ավելի կարևոր էր, քան թե Աստված։ Et en fait, les Juifs étaient devenus encore plus attachés aux coutumes et aux traditions qu'à Dieu. Եվ հрьяաները ավելի կապված էին սովորություններուն, քան թե Աստուծո։ Et c'est quelque chose qu'on peut voir même dans la vie de tous les jours. Եվ անդիկա գրնանք դեսա ամեն օրվա կյանքի մեջ, Et pas seulement dans l'Église, même dans le monde. լա եկեղեցի մեջ, լա աշխարհի մեջ, Les gens ont des convictions, ils ont des valeurs. մարդիկները շատ բաներ մասին գհավադան, լավ բաները, քեշ բաներուն, Ils s'attachent à ces valeurs coûte que coûte. եւ այս բաներու գգախվին, Et si jamais on a des convictions ou des paroles qui sont contraires à leurs valeurs, եւ եթե մենք հավատ կամ բաներ սկզբունքներ ունենք, որ իրենց թեմ է, ces personnes-là seront prêtes à devenir agressifs contre vous pour avoir été à l'encontre de leurs valeurs. եւ իրենց թեմ են ասմատիկները գսկսին ագրեսիվ լալ, ցեզի թեմ գսկսին լալ։ Et en fait, ces personnes-là sont plus attachées à leurs valeurs morales et à leurs mœurs et à leurs coutumes plutôt qu'à la recherche de la vérité. Եվ ասմատիկները ավելի գախված են իրենց սովորության քան թե բուն ճշմարտության։ Et justement, Jésus nous met en garde contre le fait que, du simple fait de parler de notre foi, de parler de nos croyances, ça peut provoquer la colère de certaines personnes. Եվ Հիսուս մեզի գսև ուշացիր եղեք, նույնիսկ եթե ծեր հավատքի մասին խոսիկ, ուրիշները ցեզի թեմ գրնան լալ։ Et que le fait de dire la vérité peut pousser ces personnes à devenir agressives envers nous. Եվ եթե ճշմարտության խոսքեր գսեք մարդիկներուն, գրնան լալ ցեզի թեմ, ցեզի անտեպ ագրեսիվ լալ։ Donc là, si on retourne dans Marc 13, Եթե գվերաթանանք Մարկոս 13, cette fois à partir des versets 9 jusqu'à 13. 9-ն մինչև 13, Et là, Jésus va dire les phrases suivantes. եւ Հիսուս բիդիրսե։ Faites attention à vous-même. On vous livrera aux tribunaux et vous serez battus dans les synagogues. Vous comparaîtrez devant les gouverneurs et devant les rois à cause de moi pour leur apporter votre témoignage. Il faut d'abord que la bonne nouvelle soit proclamée à toutes les nations. Quand on vous emmènera pour vous faire arrêter, ne vous inquiétez pas d'avance de ce que vous direz, mais dites ce qui vous sera donné au moment même. En effet, ce n'est pas vous qui parlerez, mais l'Esprit Saint. Le frère livrera son frère à la mort et le père son enfant. Les enfants se soulèveront contre leurs parents et les feront mourir. Vous serez détestés de tous à cause de mon nom, mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Là, ce qui est intéressant, c'est que Jésus met en garde ses disciples contre les persécutions. Et on pourrait... je veux dire, si on avait été à la place des disciples, on aurait pu se dire peut-être que Jésus est paranoïaque. Գրնան կսե, որ ոստեղ Հիսուսը իր աշակերտերին կսե ուշացիր եղեք, ինչ պիտի բադայի ցեզի։ Sauf que non, ce qu'il leur a dit, c'est vraiment arrivé. C'était pour le coup, c'était vraiment une prophétie de la part de Jésus. Բայց ինչ որ Հիսուսը սա իր աշակերտերին գիտենք որ եղավ,
իրենց մեջ։ Et en fait, il leur décrit exactement la manière dont certains vont être traités. Եվ հստակ ձևով գսե ինչ որ պիտի բադայի իրեն։ Par exemple, lorsque Jésus va dire la phrase suivante, on vous livrera aux tribunaux et vous serez battus dans les synagogues. Dans certaines versions, il dit vous serez battus à coups de verge ou à coups de bâton. Ուրեմն Հիսուս լավ հստակ ձևով գսե որ ցեզի պիտի ձեզեն դաջարի մեջ։ C'est exactement ce qui est arrivé à l'apôtre Pierre. Եվ այն բանը եղավ Պետրոս աշակերտին։ Lorsqu'il a comparu devant le Sanhédrin, comme les maîtres de la loi n'ont pas pu le condamner pour des raisons valables, ils ont quand même décidé de le battre à coups de bâton. Ուրեմն Բողոս Արաքյալը Սինեդրոնը գսա որ նույնիսկ իրեն անթե պամուչունեին, բայց ձեզեցին իրեն։ Ou encore, Jésus va dire la phrase suivante, vous comparaîtrez devant les gouverneurs et devant les rois à cause de moi pour leur porter votre témoignage. Հիսուսը ասավ ցեզի արաստորներով եւ թակավորներով առաջ պիտի դանին, որբեսի ինձ համար վկայություն մըլլա։ Et ça, c'est quelque chose qui va exactement arriver à l'apôtre Paul. Եվ անիկա պիտի բադայի Բողոս Արաքյալին։ Paul va d'abord comparaître devant des gouverneurs romains. Եվ Ռոմայցիներն արչև պիտի մնա Բողոսը։ Et il va même aller jusqu'à apporter son témoignage devant le roi Agrippa. Եվ Ագրիպա թակավորին արչև պիտի վկայե Բողոսը։ Et donc c'est intéressant parce que Jésus, avant même de mourir, savait longtemps à l'avance ce qui allait arriver à ses disciples. Ուրեմն Հիսուս շատ ժամանակ մերներն առաջ գիտեր աշակերտներուն ինչ պիտի բադայի։ Et il voulait les préparer un peu à tous les dangers qui les attendaient. Եվ սա շատ վտանգներ կա ծեր արչև գուզես ըսել առաջ։ Et si ces paroles-là sont retranscrites dans la Bible, c'est pas pour rien, c'est que ça nous est aussi destiné. Եթե այս համարները կա Սուրբ Քրիստի մեջ, նույնիսկ մեզի համար են։ Alors, heureusement, pour nous, on ne vit pas dans un pays où on est persécuté pour notre foi comme dans certains pays. Այո գրնանք սա որ անշուշ այսօր հալածված չենք հոս այս երկրի մեջ։ Certes, on peut rencontrer certaines oppositions de la part de nos proches, mais on risque pas non plus la peine de mort. Այո մարդիկ գրնա լան մեզի թեմը լալ, բայց նույնիսկ մինչև մահ չեն կերտար։ Mais Jésus nous avertit quand même que l'on rencontrera des résistances. Բայց Հիսուս մեզի գսե որ ուշացիր երեք վտանգներ կա հալածան գրնա լալ։ Et c'est vrai qu'on peut se poser la question, mais pourquoi prendre le risque de se faire attaquer sur ses convictions, sur notre foi? Եվ մենք գրնանք ասել արդյոք ինչու այն ռիսկը առնել, որբեսի մարդիկ մեզի հալածեն, մեզի թեմ քեշպաներս են հավատքի մասին։ Après tout, on pourrait très bien se dire, chacun ses croyances. Գրնանք ասել որ ամեն մարդ իր հավատքը ունի։ Moi, de mon côté, je vis ma propre foi dans mon coin et j'embête personne. Գրնանք ասել որ ես իմ հավատքս անգուն գաբրիմ եւ ոչ մի մեկուն քեշպան չեմ ասել։ Je force personne à croire. Si les gens ils veulent pas croire, bah c'est leur problème. Գրնամ ասել ես զորով ուրիշներուն բամը չեմ ասել, եթե չեն ուզան հավատալ իրենց խնդիրն է։ Et donc on est un peu dans une sorte de statu quo où chacun reste dans son coin, croit ce qu'il veut, et nous on vit notre petite vie spirituelle à l'écart de tous les dangers. Ուրեմն մենք վտանգի հերու գրնանք մնալ, ասել որ մեր հավատքը գաբրինք, մեր անգյունը եւ ամեն մարդ գնենք որ գուզե։ Et du coup, pourquoi est-ce qu'on prendrait le risque de parler de Dieu aux gens et de s'exposer aux critiques, aux insultes ou autres? Եվ ինչու մենք այս ռիսկը առնենք, որբեսի ուրիշներուն խոսենք եւ մեզի հալածեն, մեզի հայոյեն, ինչու այս ռիսկը առնել։ Et je vais vous lire un passage dans la Bible, c'est le livre d'Ézéchiel, chapitre 33, les versets 7 à 9. Ուրեմն համարը Եզեկիել մարգարենու մեջ Եզեկիել 33 7-ն մինչև 9 Եզեկիել 33 7 մինչև 9 Ézéchiel 33, versets 7 à 9. C'est toi, fils de l'homme, que j'ai donné comme sentinelle à la communauté d'Israël. Tu dois écouter la parole qui sort de ma bouche
et les avertir de ma part. Quand je dirai aux méchants, toi qui es méchant, tu vas mourir, c'est certain. Si tu ne parles pas pour avertir le méchant afin qu'il renonce à sa conduite, ce méchant mourra à cause de sa faute, mais je te réclamerai son sang. Si au contraire tu avertis le méchant afin qu'il renonce à sa conduite, pour qu'il s'en détourne et qu'il ne change pas de conduite, il mourra à cause de ses fautes, mais toi, tu auras délivré ton âme. Et en fait, Dieu va donner cette parole à Ézéchiel, c'est qu'il lui dit quand le peuple place une sentinelle dans les fortifications de la ville, s'il y a un danger qui vient, si l'envahisseur arrive, pardon. Non, pas de souci. Alors, Hayren iş kısa Ezekiel Yeresun Yerek Unis. Ouais. Juste pour savoir le mot sentinelle, comment on dit. Ezekiel Yeresunu Yerek Yoten Minchev In. Sentinelle Mart Mune vor gımına vorbesi hein? Ouais, Yotit In. Juste pour avoir le mot sentinelle. Եվ ես անվարիշտին ասեմ, ով անվարիշտ, դու անպատճառ պիտի մեռնես, եւ եթե դու անվարիշտի հետ չխոսես իր ճանապարհից զուշացնել համար, այն անվարիշտը նկարության պատճառով կմեռնի, բայց նրա արյունը ես քո ձեռքից կպահանջեմ։ Իսկ եթե դու անվարիշտին զուշացնես իր ճանապարհից, որ նրանից ետ դառնա, բայց նա իր ճանապարհից չդառնա, նա իր անելության մեջ կմեռնի, բայց դու ազատված կլինես քո հոգին։ Okay. Bon, non, j'ai pas compris le mot sentinelle. Sentinelle Almarte vor gımına yer vıdanka uristerun gase. Betkese sentinelle. Voilà, pour ça, yer vıdanka. Ok, c'est bon, on a compris le mot. Alors sentinelle. du coup, ce que Dieu explique à Ézéchiel, c'est que lorsque le peuple place une sentinelle sur les tours de la ville, cette dernière a pour but de prévenir de l'invasion. Hep dere gıse Ezekiel'in Aydbes Mart trek. Vorbesi yer vıdanka uristerun torse vor vıdanka. Si la sentinelle prévient que l'envahisseur arrive, mais que le peuple ne réagit pas, cette dernière va se faire massacrer. Vajete asmartı gıse jovurtin vor tıştami galise. Yev jovurtu pamuçıner uremen. Sauf que la sentinelle, elle aura fait son travail, ce ne sera pas de sa faute. Par contre, si jamais l'envahisseur arrive mais que la sentinelle ne réagit pas, cette fois ce sera la sentinelle qui sera responsable de la mort du peuple. Et là, ce que Dieu disait, c'est que Ézéchiel était garant de la vérité auprès du peuple. Tout comme l'auront été les disciples. Tout comme l'a été Jésus. Et tout comme nous le sommes nous aussi. Sauf que là, on n'est plus juste garant du peuple de Dieu, mais aussi Jésus dit que nous sommes la lumière du monde. Et ce que Dieu nous dit, c'est que si nous avons la vérité, mais que nous la gardons pour nous, si les gens sont dans l'erreur, que nous avons l'occasion de le leur dire, mais que nous refusons de le faire, ces personnes, certes, seront condamnées le jour du jugement. Mais dans un sens, même si nous on est sauvés, on aura quand même des comptes à rendre. Et c'est vrai que quand on entend ça, ça fait un peu grincer des dents. Et la question qu'on peut se poser, c'est comment annoncer la vérité. La première chose, c'est que c'est vrai que Jésus dit
N'ayez pas peur lorsque vous comparaîtrez devant les gens. Հիսուսը գսե որ մի վախնակ, երբ ժողովրդին արչև պիտի ըլլակ։ Vous aurez juste à ouvrir la bouche et c'est le Saint-Esprit qui parlera pour vous. Միայն դուք ձեր բերանը բացեք եւ Սուրբ Օքին պիտի լեցնե։ Mais bien entendu, je pense que ce n'est pas magique. Բայց ասիկա ասանք մաջիկ ծևով չէ։ C'est pas juste vous avez à ouvrir la bouche et puis il y a des paroles qui vont passer à travers vous. Միայն ձեր բերանը պիտի չի բանակ եւ բաներ պիտի կասանք։ Et je pense qu'il y a un indice qui nous est donné à travers le témoignage d'Étienne. Բայց Ստեփանոսի վիգայության մեջ բամը նույնը գրնանք դեսնալ։ Étienne, certes, était rempli du Saint-Esprit, mais lorsqu'il a témoigné des Écritures. Այո, Ստեփանոսը Սուրբ Օքիով լեցված էր, բայց նույնիսկ Սուրբ Գիրքի մասին խոսեցավ։ Étienne, à travers son témoignage, a démontré qu'il avait une très bonne connaissance des Écritures. Ստեփանոսի վկայության մեջ գտեսնանք, որ շատ լավ գիտեր խոսքը։ Et la première étape pour nous, si on veut espérer parler de Dieu aux gens, c'est nous-mêmes de connaître bien les Écritures. Եվ եթե մենք ուզենք վկայել ուրիշներուն, պետք է լավ գիտենք Սուրբ Գիրքը։ On doit de notre côté passer du temps à étudier la parole de Dieu. Պետք է ժամանակ առնենք, որպեսզի սերդենք Սուրբ Գիրքը։ Et bien entendu, la deuxième chose, c'est que Étienne parlait des Écritures à des personnes qui connaissaient les Écritures. Այո, Ստեփանոսը գխոսի Սուրբ Գիրքին, որ մարդիկներուն, որ արդեն գիտեն, առասնորդ են։ Et pourtant, malgré le fait que ces personnes avaient une très grande connaissance des Écritures, qui passaient du temps à l'étudier, Étienne leur a démontré qu'ils sont en fait passés à côté du message. Բայց այս մարդիկները Ստեփանոս ցույց տվեց, որ այս մարդիկները փուն բատկանի շուրջ սխալ են, սխալ գավադան։ Étienne non seulement comprenait le sens des Écritures, Ստեփանոսը լավ գիտեր խոսքը, mais il savait également reconnaître les événements de son époque vis-à-vis des Écritures. բայց ինչ կբադայր այնադեն իր ժամանակ լավ գիտեր Et Ստեփանոսը։ pourquoi lui avait une meilleure compréhension des Écritures que les maîtres de la loi, alors que logiquement ce sont les maîtres de la loi qui étudiaient les Écritures le plus et qui avaient la meilleure connaissance. Բայց ուրեմն գրնանք հարցնել, ինչու Ստեփանոսը ավելի լավ գիտեր Սուրբ Գիրքը, ավելի լավ գասկնար։ Justement parce que Étienne était éclairé par le Saint-Esprit. Մեկ բանով գրնանք սևասնձի Ստեփանոսը լուսավորված էր Սուրբ Օքի գողմեն։ Et c'est pour ça que nous, lorsqu'on étudie, lorsqu'on lit la parole de Dieu, c'est important de passer du temps aussi à prier, à demander à Dieu, à ce qu'il nous aide à comprendre, à ce qui nous révèle vraiment sa parole. Նորմալ կարևոր է, երբ Սուրբ Գիրք արտանք, Աստծո խնդրել, որպեսզի մեզի լուսավորե իր Սուրբ Օքիով։ Parce que Dieu se sert de sa parole aussi pour nous enseigner, nous, sur notre vie personnelle, également sur les événements qui se produisent. Ասած դերը մեզի գուզե տալ մեր անձնական կյանքի համար։ C'est pas juste un livre d'études. Միան ասանք սովորական գիրք մը չէ։ Alors je voudrais vraiment terminer ce matin en priant pour que Dieu vraiment nous donne la discipline pour pouvoir étudier sa parole régulièrement, mais aussi que Dieu puisse nous aider à la comprendre, que vraiment sa parole puisse nous éclairer sur notre vie, mais aussi sur le monde qui nous entoure. Ուրեմն պետք է Աստծո խնդրենք, որպեսզի մեզի օգնե, երբ Սուրբ Գիրքը գարտանք, երբ գսերդենք Սուրբ Գիրքը, իր հոգիով մեզի լուսավորե, մեզի ավելի խորունկ դերեր դանի։ Et aussi que Dieu puisse nous aider à parler de lui autour de nous. Եվ այս շուշ պետք է Աստված օգնե մեզի, որպեսզի իրեն մասին վերջ 4 գոմը խոսենք իրեն մասին։ Prions. Աղոթենք։ Seigneur, je te rends grâce encore une fois pour ta parole. Այո, դեր քեզի պարկ ու դամ քո խոսքիդ համար։ Je te remercie car encore une fois tu démontres que ta parole est vivante. Նորեն մեզի ցույց կտաս, որ քո խոսքդ գենտանի է։
Je sais que c'est pas toujours facile d'être assidu dans la lecture de ta parole, Այո, գիտենք, որ հեշտ չէ, որովհետեւ միշտ քու խոսքուտ գարտանք, mais Seigneur, je crois avec un cœur sincère que sans ta parole, nous sommes perdus. բայց կգավադան անգերց ծևով, որ առանց քու խոսքիդ մենք գործուված ենք, Et je crois aussi que si nous passons du temps dans la lecture de la Bible, եւ եթե մենք կգարտանք քու խոսքդ avec vraiment la volonté de trouver la vérité, եւ կփնտրենք ճշմարտությունը քու խոսքիդ մեջ, alors je crois, Seigneur, que tu nous éclaireras. ես գավադան որբեզի մեզի պետք է լուսավորես Et je crois que tu nous parleras au travers de ta parole. եւ մեզի պետք է խոսիս քու խոսքիդ համացայն Je prie, Seigneur, ce matin que ton esprit puisse faire grandir chacun d'entre nous. եւ գաղութեմ որ քու սուրբ հոգիդ մեզի մեծնե այս արդու Que ton esprit puisse faire susciter des dons pour ton œuvre, Seigneur. եւ քու հոգիդ մեզի հոգեվոր բարգերներ դա Je te prie dans le nom de Jésus-Christ. Հիսուսի անունով գաղութեմ Amen. ամեն